Эки шупту, 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызын силер шупту таныыр силер. Тыва Республиканың алдарлыг артизи, «Салчак» деп уран чогаадыкчы лабораторияның удуртукчузу Борис Салчак. Эки. Эки, Борис Балчырович, бистиң студияга келгениңер дээштиң четтирдим. Ийе, мени силерниң чалааныңар дээш база дыка амырап тур мен, өөрүп тур мен. Бо хире хөй чылдарда силерниң черле уран талантыңарны, уран чогаадыкчы ажылыңарны үргүлчү көрүп, сонуургап чоруур кижи мен. Ынчалза-даа бир дугаар мынчаар ужуражып, интервьюну силерден бир дугаар ап тур мен. Солун чүве-дир база болгаштың мен чоргааранчыг чүве-дир силер-биле бөгүн ужуражып турарымны деп бодап тур мен. Борис Балчырович, бо силерни мен бодап турарымга, бо үеде санап турарымга-ла, сценаже бир дугаар үнгениңерден эгелээштиң 45 чыл болуп тур але. Ийе. Ол дээрге улуг кижи назыны болуп турар. База төрүттүнген хүнүңерден эгелээш база мугур харлап турар силер. Ийе, бо январьда. Январь харлаан силер. Харлаан мен. Сактырымга, бо хүннерде юбилейлиг бир кежээ эрттирер деп планнап тур силер бе, ындыг чүве дыңнадым, ышкаш чарлал. Муздрамтеатрга февральдың 13-те мээң юбилейный концертим болур. 45 чылдың дургузунда сцена кырында «Чалыы назын», «Аян» бөлүктери, оон аңгыда «Азия төвү» бөлүүнүң солизи болгаштың барабан. Ол чылдарда «Азия төвү» бөлүк дээрге Тывага диңмиреп турган бөлүктерниң бирээзи-ле болгай але. Эң-не улуг бөлүк турган деп санаар чордум. Шын-дыр бе? Бо бөлүк канчап тургустунган ирги? Бо бистиң бо «Азия төвү» деп бөлүктүң-даа болганы болза 82 чылдан эгелеп, бот-боттарывысты дилежип, бот-боттарывысты сураглап эгелээн бис. Ынчап баарга, чүл дээрге, бистиң удуртукчувус Олег Сарыглар болза боду «Аян» ансамбльге турган, «Аян» ансамбли база-ла бичиилеп артистерин ай бээр. Шимчеп. Шимчеп эгелей бээрге, Олег база шимчээшкинге таварышкаш, бистерни ындыг солун оолдар бар деп чүве билип алгаштың, бистерге катышкаш, «Азия төвү» деп бөлүктү тургузуп алган бис. Бир дугаарында Постоянныйга, Ак-Довуракка. Мээң ол үеде болза дыңнааным, өске кожууннардан улустар безин аар Ак-Довуракче баргаштың, силерниң концерттериңерни көрүп, силерниң эрттирип турар кежээлериңерже баар дээш чоруп турган болгай але. Ындыг ийик бе? Ол чүве дыка шын, ийе, чүге дээрге мээң бо болур февраль 13-те болур концертимде дыка солун ол болуушкуннарны үнүп келгеш, чугаалааш, ырлаар артистер база бар, чамдык артистер Мөңгүн-Тайгадан безин аттыг чоруп турган. Ол «Централ-Азия» бөлүүн көрүп аар дээш. Ынчан машина-даа эвээш, аттыг кээп турган. Стас Николаевич дыка солун хөөрээр кижи. Дыка улуг магнитофоннуг мен дээр, эңдерик батареяларлыг. Ийе. Ийе, хой кадаргаш, Постоянный талазынче көргеш, «Централ-Азияны» салып алгаштың, анаа мечтать-таар мен дээр аан. Бо оолдарны көрүп көрген болза кижи деп аан. Оон элээн чылдар иштинде, ийе, ол бөлүк дыка мындыг чедимчелиг, чедиишкинниг ажылдап тургаштың, бир кезек үеде чарлы берген тур, оожургай берген силер але. Оон катап база чыглып келдиңер. Ол дээрге каш чылдар ийик, 2000 Ийе, ол хире үелерде, чүге дээрге ол чеңниң чарлы бергениниң чылдагааны болза, ынчан ол үелерде 85, 86 чылдарда кооперативный движениелер эгелей берген. Ийе, ынчап баарга кижи бүрүзү база боданы берген аан. О, Акша ажылдаар. Ийе, ону-мону канчап сунза кандыг ирги дээштиң. Ынчап кээрге кымның-даа чүзү-даа болдунмайн барган аан. Чүгле хөгжүм ойнаарын, өске-даа чүнү-даа кылып билбес болган. Силер база-ла ындыг бе? Мен база-ла ындыг мен, ийе. Эң-не, мээң болза эң-не сонуургаар ырым «Азия төвүнүң» дээрге «Кижиниң үнү». А, «Голоса» бе? Ийе. Ийе, бо ырыны сонуургаар. «Голосаны» Келин Лопсанның шүлүүнге мен бижип турдум. А, ындыг бе? Ийе, «Кымның үнү, чей же голос в мире слышнее» деп турар. Мен дуу өске регионнардан кайыын келген деп бодадым. А, чок, чок, оларны мен бижип турган мен. Келин Лопсанның, ол бистиң улуг башкывыстың бижип каан шүлүүнге мен бижип турдум. Төөгүзү ындыг чүве-ле. Каш чылдарда бижиттинген ирги? Голосаның. Ону ам бир эвес ам таптыг бодап көөр болза, 84 бе чылда мен бижээн мен. Ол башкының душ-боолун, номун тып алгаш, «Голоса» деп номун тып алгаш, ол номну көрүп тургаштың бижип турган мен. Оон аңгыда артист кижини болза, сценада дем шии артистерин болза, ынча деп чугаалап, эң ынак ролюң деп чугаалап болбас дээр эле, шупту рольдарны ынак мен дээр. Силерниң болза бо бөлүктер аразында силерниң черле сеткилиңерге эң-не чоок бөлүк кайызы ирги? Турган бөлүктериңерниң аразындан. Мен бодаарымга, эң эгезинде эки багай-даа болза, мээң 80 чылдарның эгезинде ойнап чораан эш-өөрүм Дальний Каа-Хемниң «Мир» деп дом, ол ортузунга ойнап чораан мээң эштерим оолдар, ол оолдар дыка эки турган, дыка дыңзыг турган, черле хөгжүм ойнаарының дыка берге турган. Ынчангаш ол оолдардан мен дыка-ла хөй чүвени өөренип алган мен, дыка ындыг үелер турган ол 80 чылдарның эгези. Ону кыжын бис ДК-га, «Мирге» ойнап турган бис, ону чайын ол-ла бөлүк-биле бис верандага чедип келген бис. Кызылдың Гастелло аттыг. Орта мен. Чалыы назында ол бөлүк? Чок, чок, ол группаның адын «Дилижанс» дээр. А, мен ону шуут билбес-тир мен. Шупту орус оолдар. Ийе. Ол оолдар-биле 2 чыл иштинде ажылдап келген мен. Ооң соонда «Патефон» деп ансамбльге база ойнап чораан мен. Ол силерниң филармонияга турган база орустар. Ынчангаш ооң соонда кээп, шору хамык чүвени углап баштап биле бергештиң, уже солун кылдыр бодумну солун хөгжүм ойнаар кижи мен деп чүвени билип эгелей берген мен. А ол чүвениң эң эгези болза Кызыл-Мажалыкка, черле мээң канчап ынчаар музыканы ойнай берген деп чүвем, эң эгези Кызыл-Мажалыкка мээң улуг акыларым шупту хөгжүм ойнаар турган. Эң улуг акым аккордеон ойнаар турган, ооң соонда ортун акым фортепиано, аккордеоннуң башкызы турган. Оон бичии акым Москваның Щукин аттыг театрын дооскаш келгештиң, мени муңгаранчыг ана бар шаа-биле өөредип турган. Кажан кады төрээн кижи чүве өөредирге, хей чедирген кижи мынча дээр аан: «Эйт, авам мени сүттеп эккелди» дээштиң кылаштап чоруй баар сен. Ада-иеңер база хөгжүмге сонуургап турган? Мээң ада-ием, авам муңгаранчыг ырлаар турган, ачам Тожу уюттуг, авам Бай-Тайга уюттуг, иңелээ дыка ындыг ырлаарлар. Мээң авамның дуңмазы Конгар Хүрглек турган. Кады төрээн. Кады төрээнде? Ийе. Черле ынчаарга салгал дамчып келген ындыг артист, салым-чаяанныг болуп турар силер. Бодаарымга ындыг, ийе. Ындыг хевирлиг. Ол дээрге адырам 80 ажыг чылдарда-дыр бе? Англия, Австралия, Новая Зеландия, Италия дээш бүгү делегей чергелиг ыры фестивальдарынга, мөөрейлеринге киржип турган силер. Оон аңгыда Швейцарияның джаз академиязынга өөренген. 1995 чылда Финляндияга тыва фольклорну өөредип турган силер. 1997 чылда Великобританияга «Хам» деп альбомун, чаңгыстың альбомун бодуңарның эле бижиткен, делегейниң билдингир джаз ыраажылары-биле кымнар ирги, кандыг ырылар? Бо үени чугаалап, бичии сонуургадып чугаалап. Ийе, анаа ынчаар кысказы-биле чугаалап берейн, ийе. Чүге дээрге мен маңаа Кызылга, бо Кызыл хоорайга уже чурттай бергештиң, мынчап турумда, мен ам дыка солун бо оолдар-биле, хөгжүмчүлер, Кайгал-оол Ховалыг дээштиң, бо хамык бистиң хөөмейлээр, каргаалаар, ооң соонда Игорь Көшкендей дээштиң, оолдарның черле хөөмей каргаалаарын дыка магадаар турган мен, ынчангаш оларның пластинказын, дискызын салып алгаштың, бодум самостоятельно өөренип алган мен. Каргаалап-даа болза, канчап-даа болза, аны өөренип алган мен. Бодаарымга, тыва кижиниң ханында ол чүве шупту бар аан. Игилди база тыртып өөренип алган мен, дошпулуурну база өөренип алган мен, ооң соонда бызаанчыны база өөренип алган мен. Ооң соонда Швейцария. Ийе, шуптузун колдуу бодум өөренип алган. Чүге өөренип алган дээрге, чүге дээрге Кайгал-оолду бажыңче чалап алгаш, шай ижип оргаш айтырып аар мен. Кайгал-оол меңээ айтып бээр. Азы кандыг-бир эжимни чалап турарымга чедип кээр, айтып бээр. Ынчангаш берге чүве чок аан. А кол-ла чүве сенде ол хөгжүм бар бе деп айтырыг бар аан. Хөгжүмүң бар болза айырбас. Кым-даа болза чалап алгаш, ооң-биле өөренип аар сен, өөредип каар аан. Оозу дыка эки турган. Ынчангаштың мен ам кажан иштики-даштыкы чорууда барганымда-ла, яап-ла азы Кайгал-оолдан, азы бо муңгаранчыг билир оолдарымдан айтырар мен аан. Мени ындыг кижи чалап тур, мындыг кижи чалап тур дээримге, особенно демги Саян Бапа, дыка ындыг ыраадыр көөр болгаш, кижиң ынча дээр аан: «Кайы, ындыг кижиң-биле ойнаарың ол бе? Кортпас сен бе?» — дээр аан. Мен тургаш, чок, кортпас мен. Олар база ол үеде дөмей даштыкы чүнүп Олар дээрге ам кымны-даа мурнай эңдерип даштыкылап турган овай. Оларга ам даштыкы дээрге ам Тыва-биле дөмей турган. Оларга безин кайгамчык болуп турар, силерниң ол өске Мени чалапкан улустарны ол оолдар кайгап турар. Чалапкан. Ындыг бедик кижи сени канчап чалай берди? Чүге бисти чалаваан чүвел дээн-биле дөмей аан. Ол ындыг үелер турган. Чалалгалар-биле улустар силерни көргештиң база ол өске хөгжүмчүлер силерни көргештиң чалап турган чүве-ле. Мен бодаарымга, ол чүвениң кол утказы, мени чалап турар чүвениң кол утказы мындыг хевирлиг аан. Бо бистерни ам, бистерни тырттырып турар-ла ындыг аа. Ийе. Бистерни тырттырып турар. Бисти ам хөй улустар көрүп кааптар аан. Ынчангаш Москвага кандыг-бир черге ырлаптарыңга база хөй улустар сени көрүп кааптар аан. Мен бодаарымга, шупту чүве ында хевирлиг аан. Ынчан ам улуг интернет четкизи-даа чок турган, ол хирезинде анаа телевизордан көргеш. Колдуу телевизордан көрүп каар, ийе, кижини танып аар, билип аар. Ынчан мен ам Юрмалага ырлап, оон соонда дуу «Голос Азияга», дуу Казахстанга ырлап турумда, ол үелер-дир. 90 чылдың эгелери. Силерниң ол бодуңарның хөгжүмчү бооп ойнап чораан, ырлап чораан, сценаже үнүп чораан үелериңер чылдардан аңгыда 12 чыл бурунгаар силер бичии уругларны, колдуунда амыдыралының өг-бүлезиниң байдалы ындыг берге уругларны бодуңарже хаара тыртып, тускай уран чогаадыкчы лабораторияны тыртып алган силер, «Салчак» дээр-ле. Бо хүнде 12 чылдың дургузунда лабораторияны таварыштыр чеже уруглар үнген ирги? Бир эвес ам анаа мынчаар, ийе, мынчаар таптыг санаар болза, эвээш-ле ам 600-700 хире үнген-не боор, ол үелерден эгелээш бо хүнге чедир санаар болза. Чылдың-на бистиң студиявыска эвээш дизе 120, 200, 250 кижи кээп турар. Ам эң эки чүвези, эң солун чүвези, ол дыка хөй кээп турар кыстарның аразында ыяп-ла бистиң дазылывыс кылдыр 30-40 уруг артып каар. Өскелери кээп үнүп чоруп, үнүп чоруп турар. Ам ол үнүп чоруп турар уругларның эки чүвези база ындыг аан. Анаа чаңгыс хүн эвес аан. Чартык чыл иштинде биске тургаштың эки стажировка ап алгаш, эки чүве ап алгаштың, өске хоорайларже өөренип чоруп алгаштың, ыяп-ла менче азы мээң өөм иштинче, азы бистиң ол башкыларывысче ыяп-ла четтиргенин илередип бижиир аан. Чүге дээрге силерниң студияңарга мынчаар келгештиң, мен өөренип турар черимде бичии бодумну бедик кылдыр сананып чоруп тур мен. Чүге дээрге мени шупту башкылар чалаар, канчаар, мынчаар, ол институттуң, университеттиң солун кижизи апардым дээр. Дыка эки шей. Ынчаарга силерниң каш уругларыңар, ам бистер шупту ону билир болгай бис але, каш кижи силерниң лабораториядан үнген сылдысчыгаштар, улуг сылдыстар апарган дээр база чазык эвес боор але. Ол дээрге ам Денберел Ооржак, Айгыс Кыргыс, база бичии демги Сайын-Доржу. Ийе, Сайын-Доржу. Оон соонда Айхерел Шулуу. Эрзин чурттуг бичии оол. Ийе, Айхерел Шулууну база көрдүм, дыка чаптанчыг чорду. Бо уругларыңарны силер канчаан илередип таваар силер? Ам өөр кичээлдер үезинде көрүп тургаштың, бо-даа талантылыг кижилер. Бис, мен дээрге ам бистиң турар черивис Кызылда-ла болгай-ла. А ол уруглар шупту районнардан. Бистер бодувус өг-бүлевис-биле, ынчан бичии машиналыг турган бис, ол машинавыска олурупкаштың, суурлар бүрүзү, бичии суурлар бүрүзүн шуптузун бакылаар бис. Бакылааш, ол ындыг ырлап билир, харын хөгжүмчү, хөгжүмге ынак уругларны дилеп чоруптар бис. Ол ынчап дилеп чорааштың, бир дугаарында Айгысты тып алган бис. Тес-Хемден. Айгысты тып алгаштың, оон соонда конкурс маа Тывага «Тываның үнү» деп бир дугаар конкурсту чарлаптарывыска, Денберел база чедип келген Барыындан. Ынчан дыка бичии ол автовокзалга турувуста чедип келген. Бичии сарыг чүве-ле, элезин-биле дөмей. Ооң соонда тургаштың, ол чылын Денберел анаа чүзү-даа билдинмейн барган аан. Анаа хөй уруглар-биле дөмей анаа ырлааш чиде берген. Ам ол Айгыс-биле кады ырлаанының аразында 10 хире уруглар дыка ындыг эки кылдыр ынчаар бедип келген, ынчап турза-даа Айгыс тиилеп каан аан. Ам Айгыстың тиилеп турган үезинде жюриге мен орбаан мен, анаа жюрилерни бодум чалап каан мен. Чалап каарымга, улустар дыка честно болгаш шын кылдыр Айгысты үндүрүп эккелген аан. Ийе, оон Айгысты үндүрүп эккээрге, ооң соонда улаштыр ам бис Айгысты төрелдери-биле чугаалашкаш, бодувуска алгаштың, ол Силерниң бажыңыңарга турган бе? Биске өскен. Өскен-де. Ийе, Айгыс ам бистиң уруувус-биле дөмей шей. 9-10 чыл иштинде бистиң-биле чурттап келген. Ам бо уруглар, ийе, назы-хар чеде берген-дир але, улгадып турарлар. Боларга силер улаштыр олар-биле, улаштыр оларның ам уран чогаадыкчы ажылын улаштыр-ла көдүрер кылдыр канчаар ындыг ажылдарны кылып турар силер бе, улаштыр ажылдаар силер бе кады олар-биле? Бистер болза, ийе, шын чугааладыңар, бистерниң-биле болза бо хүн ам колдуу-ла кыс кижи болгаш айкызывыс муңгаранчыг биске дыка ындыг, ынчангаштың каяа-даа чораанда, кайда-даа болза айкызым долгап каап чыдар. Канчап тур силер деп. Ам бо хүн болза айкыс филармонияда ажылдап кире берген, «Аян» ансамбльдиң ыраажызы болуп турар. Ынчаарга «Аян» ансамбль эрткен неделяда «Звезда» деп каналга бодунуң ол бүдүн бөлүк киришкен. Ам ону удавас көре бээр бис. Ам ынчаарга ол ансамбль бээр Тываже кел чыда, орук ара концерттеп кел чыдар. Ам ынчап баарга, айкыс көрүп турарга, 13-түң хүнүнде Улан-Удэде чоор бе азы кайда концерти бар, айкызың ол хүн орта ырлавас, маа Кызыл чоржуп кээр. Маа бистиң концертивиске. Силерниң концертке киржир. Ийе. Ам ол кыс хинниң кончуун берди, молодец болур. Ооң концертти эрттирип кааш, эртен-даа катап ужуп чоруй бээр. Бо хүнде ам силерниң лабораторияда барып турар бичии уругларның аразындан каш кижиде бо кижи ам сылдыс болур деп база-ла бо ДНБРЛ, айкыс уруглар ышкаш ындыг идегелди салып турар силер, але, бүзүреп турар силер? Ийе, ынчаарга ол бистиң ол чүгле бичии школачы кыстар эвес, бистерде ам бо хүннерде дыка солун апарган. 50 харлыг, 40 харлыг, 35 харлыг, шуут эңдерик улус бар. Шупту чүдек ырлаар, дыка ырлаксаар. Ынчангаш мен ол улустарны база ам улуг-улуг «Голосче», улуг-улуг телевизионный проектилерже уже бодалдыг мен, ол улустарны база белеткей бердим. Ам ынчап баарга, школа назынныг бичии уруглар бар. Ында ам бир эвес мегелевес болза, 15-20 хире кижи бар, уже ам бо хүн белен аан. Ам эртен-даа болза ырлап кире бээр, кайнаар-даа болза. Ынчангаш дыка солун болгаш дыка шыырак бичии чаштар бар. Ам оларны кымнар ында кылып турарыл дээрге, бирээде мээң өөм ишти Ира кылып турар, Малымдай, оон соонда Кертик-оол Кара-кыс, ыры башкызы, танцы башкызы, оон соонда мээң уруум Салчак Евгения, ол болза гитара, фортепиано, арфа башкызы болуп турар. Улуг улустар аразынче киржип болур ирги бе, силерниң ол бөлгүмнер, бөлгүм дээр бе азы клуб бе? Лабораторияже барып болур бе, бодумну диленип ырлаарынга сонуургалдыг улустар аан? Болур, ийе. Болур. Болур. Ынчангаштың мен бодаарымга черле ам бо 13-түң болур концертинде дыка солун, көңгүс кымның-даа дыңнап көрбээн артист улустары үндүлеп кээр. Ам муңгаранчыг девидеп турлар, хөөкүйлер дээр болза шуут ындыг девидеп турар. Оон аңгыда силер ам бо бичии уругларны дыка хөйү-биле үргүлчү көөрге-ле, ында фестивальдар, ында конкурстар, мөөрейлерде киржип чоруп турар але. Бо бүгү чарыгдалдарны кымнар канчаар харыылап, чарыгдалдарны кым дузалажып турар? Мен ам эң солун чүвези, дыка солун кылдыр чүвеледиңер, ийе. Мен ам эң солун чүвези ындыг-дыр мен шуут. А диленир деп чүведен шуут ана чөгенип калган мен. Ынчангаш шыдаар шаам-биле чаңгыс ана бодум шупту ийини кылыр мен. Шыдаар. Улустан хөй диленип турарның орнунга. Ийе, чамдык муңгаранчыг улуг, мында муңгаранчыг улуг ажыл кылып турар, предприятиелер кылып турар, эңдерик акшалар ап турар улустар бар-дыр. Чеде бергеш, ыңай бээр самолёт өртээ дилептерге, бербейн баарга, ол сандайдан туруп чадап, оон үнүп чадап олуруп бээр мен аан. Ана хинчектиг эш аан. Ооң мунуп чоруур машиназының бензининиң өртээ ийин ол, ана ол мээң дилеп шыдаар акшам аан. Ана хинчектиг аан. Ядынчыг аан. Бо үеде дыка көвей ындыг грантлар, Россия-даа, республика-даа чергелиг ындыг грантлар бар. Силерниң ол ынаар грантларже бодуңарны киирип турар силер бе? Киирбээн бис. Чүге ирги? Чүге дээрге мен бодаарымга ам дөмей-ле ам ашак-өпээкти күрүне ам база-ла бир талазында ам бээри база идек берге ийин але. Мен бодаарымга мында Тывада дыка-ла хөй ойнап турар грантларның аразында 100 кижи ойнадырга, ам ийи чаңгыс кижи ам случайно алыр болза алыр-ла ыйнаан. Чүге дээрге мен бодаарымга ону ам ана кижи бүрүзүнге берип турган болза, мында ам шуут та билбес мен. Мен черле чүвелевээн. Черле берип көрбээн силер де? Чок. Солун-дур але. Бо сценага 45 чыл болган болгаш бодуңарның юбилейлиг кежээңерни канчаар эрттирер деп планнап турар силер? Көрүкчү чүнү, анаа мында концерттерден аңгыда көрүкчү чүлерни Борис Салчактың Кежээзинге келгештиң шуут онзагай болду деп. Мен ам черле кызып тургаш, мен ам кызып тургаш, черле кызып тургаштың, бо бистиң Тывада болуп турар концерттерден черле аңгы кылдыр үндүрер мен. Чүге дээрге мээң ам бодум деңнелим өске болгаш, концерт база өске боор ужурлуг. Ынчангаштың чедип келгеш, концерт көрүп турар болза, харын ам ооң соонда, концерт соонда бижиир чугаалаар-ла ыйнаан. А мен бодаарымга, черле солун болур, чүге дээрге маңаа концертке чедип келген улустар бир дугаарында тыва бистиң народный ырларның чаа аранжировказы, чаа чараш үннерниң ырлап турар улустарын дыңнай бээр. Ийи дугаарында орус дыл кырында база дыка солун ырлар турар, ооң соонда делегейниң ырлары турар. Силер-биле бо чугаа үезинде, Борис Балчырович, билип ор мен, бо сцена кырынга үнери, ырлаары база бо лабораторияны ашытканы дээрге, ол дээрге силерниң сонуургалыңар, ол дээрге силерниң акша-ажыл тавар, бизнес-даа эвес, чуртталгаңарның бир хевири болган деп. Мен бодаарымга, ийе, мен бодаарымга, ол чүвени, ол айтырыгны харыылаар үе дыка берге болуп турган. Чүге дээрге 15 чыл бурунгаар бис өөм ишти-биле кады инелээ тургаштың, ол ындыг айтырыг шагда-ла тургустунуп турган. Бистер Москвага өөм ишти-биле кады чоруп турувуста-ла, ынчан бир өпей авыс чаа-ла тыптып кээп турар үеде-ле ынчан чугаалажып турган бис. Бир-ле ындыг ажылдан кылыыл ам хөгжүм ажылы, чүге дээрге мен ам бүгү делегейни кезип чораан болгаштың, хөйнү көрген болгаштың, сонуургалым улуг болгаш, ындыг-мындыг дээш, ооң соонда канчап-канчап-даа кээривиске, шупту чүве акшага келген. Ам акша чокта чүү-даа болдунмас. Ооң соонда мен тургаштың өөм ишчинче дээр мен: бажыңны садып алыйн че дээр мен. Кочта үш өрээлдиг бажың. Артык бажыңыңар бе? Чок. Чаңгыс чурттап орган бажыңыңар. Чаңгыс чурттап орган бажыңывыс. Үш өрээлдиг бажыңывысты саттывыс. Ооң соонда ол бажыңывысты бо хамык звездаларже суп турганывыс ол дийин. Бо үеге дээр бажың садып алган силер бе? Бажың чок бис. Кады ээм суг бажыңда чурттап орар бис. База дыка солун бир дугаар дыңнап тур мен, ийе. Бир эвес ам кандыг-ла бир эр кижи чеде бергеш, өөнүң иштинге бажың садып алыйн, бир чүве кылыптар дээрзе, сковородка-ла байын дээш кааптар ийин. База бир Борис Салчактың уран чогаадыкчы ажылындан аңгыда силерниң сонуургалыңар, дыңнап кээримге, ыттар, уксаалыг ыттар дыка сонуургаар болдуңар, эле кандыг ыттарлыг силер? Каш ыт бар? Бистер черле муңгаранчыг солун улустар дийин бис, өг-бүлевис анаа муңгаранчыг тывызык аан. Анаа агаардан бир чүве тывар аан. Бажывыс аарыыр артык чүве тывар аан. Ону канчаар тып алган дээрге, мен ынча дээн-дир мен уруумга, өөм иштинге. Маңаа Тывага бичии база айдып алгаштың, хаскилер садып алгаш, хөй хаски садып алгаш, шанактап алгаштың, кыжын маңнаалыңар ам дээн-дир мен. Ынча дээримге, уруум ийи-даа дивейн, көөрүмге, үш ыт уже эккелген, дораа эккелген. Ол каш чыл бурунгаар? Ол ам 5 чыл, 4 чыл бурунгаар бе? Уже 4 чыл бе, 5 чыл бе азырап тур бис ол хаскилерни. Ам каш чеде берди ыттарыңар? Чок, бис көвүдетпедивис. Амдыызында үштү тудуп алдывыс. Ам чүге ындыгыл дээрге, чүге дээрге мен Тоора-Хемге бергештиң, Тоора-Хемниң чагырыкчызынга чугаалаан чораан мен. Маңаа бодумнуң лабораториям, музыкамны айыткаш, филиал, Тожуга силерге филиал ажыдайн дээн-дир мен. Ыры-хөгжүм филиалы. Ийе. Маңаа башкыларыңарны өөредип каайн, канчаар ажылдаарын, ынчангаш ол студиямның филиалы маа турзун, ынчангаш маңаа база-ла ол ыңай бээр хөл баар, кыжын ындыг бичии чон келгеш, дыштаныптар черже кылыптайн дээримге, чер бербейн барды. Кончуг ырда. Деткимче албайн барган. Деткимче бербейн. Ам ол лабораторияны Тожуга, кожуунга ажыдар дээрге бичии уругларның сайзыралы Ийе, эвес бе? Хоржок чорду. Интервьювусту мындыг уткалыг кылдыр, мындыг бодал база айтырыг кожууннарның чагырыкчыларынга-даа болза, кожууннарның удуртулгаларынга-даа болза бичии Мен улаштыр хөгжүдеринге де, кожуунну улаштыр хөгжүдеринге, ажы-төлдүң сайзыралын, ажы-төлдүң сайзыраарынга эки. Бедидер, чок, бистерниң бо хүннер болза, көрүңер даан, бо хүн болза креативный Тува деп мындыг чүвелер болуп турар шеге. Креативтиг Тува, то Сириус, хамык дуу, кандыг чүү-чүү дээш хамык чыгып турар. Мен бодап турарымга, бистиң өг-бүле 15 чыл бурунгаар-ла ол Сириусту эгелей берген улустар шей бис аан. Ынчан бистерге ам анаа эки деткимче, эки дуза турган болза, бис ам оранчок ырап чоруй баар турган улустар дийин бис. Ынчан суг болза, мен Шолбан Валерьевичиге база чугаалаайн деп. Шолбан Валерьевич, район бүрүзүнге мен филиал ажыдывайн, деткип көрүңерем деп, каш-даа катап чугаалаайн тур. Мен ам Шолбан Валерьевични багай деп шыдавас мен, чүге дээрге Шолбан Валерьевичиниң дузазы-биле мен ашка көп бийикти, дөмей-ле деткимчени көрдүм, Валерьевичиниң деткимчезин көрдүм. Ооң соонда бистиң ам бо хүннерде мунуп чоруп турар уругларымның ай бээр районче сөөртүп турар «Хайс» деп автобусту база берген. Шолбан Валерьевич берген. Ынчангаш мен Валерьевични ам чүү-даа деп, ындыг-мындыг деп шыдавас мен. Ана черле харын ам ол үезинде база эки дыңзыг-дыңзыг деткипкен болза, харын оон-даа бедик болгаш оон-даа солун болур турган. Ынчалза-даа ам бо хүн көрүңер даан, бистиң ол хире бедик деңнелге, ол хире ырлажып-ырлажып, кайын-даа болза чедип кээринге, ана кандыг дээр чүвел аан. Ана дуу сукпактан чедип келген дөмей аан. Мен шуут кайгап, кайгап-ханмас-тыр мен. Ана кайгап-ханмас аан, ана просто канчап бажыңга безин кирбес чүве-дир. А бо хүнде ол айтырыгны катап база көдүрер күзелиңер бар бе? Ам ону мен ам улгадый-даа бердим, ам ону-даа көдүрер ам солун эвес апарган. Уже солун эвес апарган. Чүге дээрге мен сөөлгү үелерде мындыгже бодап турдум мен. Бодумнуң резюме хамык чемни бижээштиң, бо чоок чыдар регионнарже барып ажылдаар чоор бе деп-даа бодап турдум. Чүге дээрге алтайларның уругларын көдүрүп, хакастарны көдүрүп, дуу ол калмыктарны көдүрүп, кымнарны көдүрүп аан. Ана солун ши. База бир солун идея-дыр. Ийе. Боттаны бээриңге мен чогум бүзүрээр мен. Ийе, бо чүге дээрге мен бижиптерим, ам улустар шупту номчааш көргеш, биске регионга эрткениңер, бажың-даа бээр бис, чүнү-даа бээр бис-ле дээр-ле ийин. Ана бодалым дийин. Ийе. Боттаны-ла бээр боор деп идегээр-дир мен, бүзүреп тур мен. Ынчангаштың интервьюну доозуп тура, силерниң чогаадыкчы ажылыңар ам-даа узун оруктуг боор. Лабораторияның келир үези база сайзырап олурзун деп бодаар кижи-дир мен. Бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Четтиргеним улуг-дур.